Jo, we did. Tere jälle. Noh, ütleme niimoodi, et 20 ruudu pealt oleme jõudnud siis 360 või 350 pluss ruudu peale. Ja noh, nagu lubatud, siis lubasin teha väikese noh, nii toa või kodu ülevaate. Ning noh, võib täitsa öelda, et siin ta teie ees siis on. Et on olemas kõik vajalik. On olemas väike potikene kohe allkorrusel, kuhu saab noh, mõnusalt natukene väike noh, uriinipoiss ära lasta. Ja noh, ega siin muud väga palju olegi, on ka Mr. Emilio's room, meie kõigi lemmik, väike kalkar isiklikult oma väikses häärberiseks ole. Ja noh, väike rummikoks ees nagu näha, eks ole, et ilma ei kannata. Et väike Zakk peab meie laadis ees olema. Ei, väga õige. No ja mis seal siis toimub siin? Mitte sittagi, ma mõtlesin, et tõra näiteks maja satsile. Näiteks maja või? Arvad või? Ma arvan, et näiteks no. No aga tavai, pohvi siis, vaatab üle, mis meil siin Häärberis siis head ja paremat toimumus on. Tõra siin MTV kriibus on. Ja lähme haibime, lähme vaatame, millega siis teised poisid tegutsevad. Sul on ilus voodi. Aitäh sulle. Aga palun, siia siis me oleme visanud, noh, ikkagi Popson kõradi rallisõite siin, eks oleme kõradi ära näidata kohe kõradi esimesed kohad, vaid vendava, vaata. Ja see on karikas. Veid paneb, vaata, siis noh, selle ma sain kõradi täna kõradi, noh, see Selverist. Ja noh, muidugi see on väga tähtis augeri mulle, selle ma printisin ise välja. Ja see on see vana aja. Ja nii ta läheb. Noh, muidugi ei saa ka kunagi ei öelda väiksele Pongotskale, eks ole. Ja nii ta käib. Siis järgmisena jõuame meie mõnusa söögi laua juurde ja köögi juurde. Meil on köögiga üks probleem. No räägi, saada. Meil on nõudega suma asjaga remondis. On kadunud. Varastati ära, kui me ära käisime. Ei, sellega läks natukene nihu jah, et Mr. Emilio mõtles, et ta ei peagi enam nõusid pesema. Ja noh, järgmine hetk tuli välja, et ongi aamen ja ei kannata. Noh, nagu ikka, et väike kakkaripaperi rull, eks ole, siis kõik vajalik, väike kofi, väike teepoolis, eks ole, mõnus. Nii, ja noh, nagu ikka väike kukikrisp, et kui väike manchis tuleb peale siin, siis saad tõmmata mõnusa. Näite seda mulle võra. Päris hea, ma ikka teen suht lahjas, aga päris hea. See on ikka jube lahja. Siin tuleb natukene ava. Pane seda. Ai, sellel poisil tuleb jääd sisse panna siia ava. Väga hea. Ja palun. Aitäh teile. Aga palun. Siis noh, nagu ikka väike kuradi cooking zone, eks ole. Näitame seda ka. Et selles suhtes, et ikkagi kui sa köögis oled, sa ikka blingid ennast. Sa ikka mingi vaatad, mingi bling. Eks ole? Ja noh, ütleme siin nagu, et mehed kolisid suurde maija ja näitavad, et noh, nagu mani oleks, aga reaalsus on kõik siin sahtis, et noh, see on siis see, millest me toitume. Aga noh, ütleme niimoodi, et Popsin on nüüd noh, ikkagi Eesti YouTube'i maailmas, eks ole? Et Eesti YouTube'i maailmas oleme siin ja noh, nagu ikka siis kõik Eesti suured YouTuberid on ju selles suhtes sponsored, eks ole, et Emil, ole hea, tule aita. Ma ei saa. Hea olla. Tee see siit. Ma olen oma koduna. Seda küll teed. Ei noh, ja nii ta käib, et noh, proovime ka seda YouTuber elu siis. Tule see võib hea olla. Väike pizza lõik, eks ole, et noh, selles suhtes siit võtad kohe ja. Ma ise vegan. Või noh, see ongi vegan. Väga hea. Ja küsimusel, kas ananas või pizza käib ananasse peale, muidu see ananasse süüa. Või mis ma ütlesin? Joo, vähem. Ühesõnaga, ja siin me oleme siis meie gaming suures toas. Siin on väike vana hea, siuke 65 tolli, kuradi räigelt liitib näkku, vaata, siis väike JBL põksub seal.
vana hea PlayStation 4 ja muidugi me tegime siis ka selle mõnuse väljamineku, kus siis väike PlaySeat paneb hullu meil siin, et ütleme niimoodi, et see on meie hyper room selles suhtes, et Belunni saab ja ütleme niimoodi, et kes ei ole veel Ferrariga sõita saanud, siis noh, siin on ikka nagu täiega võimalus olemas. Muidugi tulevikus see uus uhke telekas läheb sinna seinale ja see vana telekas tuleb sealt maha ja siis kõik need juhtmed kaovad ka sinna seina sisse või siis teleka taha ära. Aga hetke seisuga me lihtsalt ei ole jõudnud sellega tegeleda ja nii ta on. Ja siis on kaks suurt diivanit, et noh, kui tead, naised tulevad ööseks, siis noh... Kuskil on vaja ära crashi. Ega muidugi, ega sa nagu enda ju kuradi voodisse neid ju ei võta, eks ole. Et teed töö ära ja nii ta siis on. Pane taga, viita juba lõhkus ära. Ei, noh, mingi välja. Oota, aga lähme vaatame, mis siis, meil on ka siin väike saunaruum. Meil on ka siin väike saunaruum olemas, eks ole, ja lähme vaatame, kes meil siin siis on ka. Veel troppi seebi vaha, juba. Mida viitsi? Mis sa räägid, et vend sõi seeti lihtsalt? No, väike juudi elu on alati kasulik, et selles suhtes, et noh, ütleme niimoodi, et kui niisama väga süüa ei ole, siis noh, šampooni võib ju alati süüa. Aga tule, lähme vaatame siis ka meie gaming ruumi. See on siis meie aatrium, meie väike mõnus aatrium, kus siis päeval näeb ka mõnusalt välja. Väike lumesabin on, väike saad mõnusalt kookonisse tõmmata endale mõnus oranj lauake, eks ole. Ja vaat seda meest seal, ei oska midagi halvasti öelda. Ma kistusin siin, see on ikka täiesti cozy teema. Ei, see on cozy, see on nagu selles suhtes, see on, noh, ei saa ju midagi halvasti öelda, et selles suhtes väike YouTuber Gains ja mingi paljas mees vaatab seal, aga it's all right, eks ole. Ja siin toas on olemas ka tegelikkuses Bassein, eks ole, et see bassein on siin selle mandi all, mis siin kõik peal on, et siin tegelikult all on täitsa bassein olemas. Ja see bassein asub täpsemalt sinna pane valgus tööle, et siis... Valgus, tõstame, meil on siin vaata sillake. Ja sild on peal, enne. Ja siin on üks mees, kes siis... Millega sa tegeled, härras mees? Mees on, okei, laste olla lihtsalt. Seda ei saa võiks panna, see natukene käest. Aga noh, siin on siis Edi setup, vana hea, meie oma Eesti Overwatch bro. Siis on Papsi mõnus lahendus, eks ole, see on siis suuke hot, ütleks niimoodi, et noh, selles suhtes, kui ma tavaliselt naised külla kutsun, et siis nad tulevad siia, siis nad on mingi mida vittu, ma olen märg vaata. Mingi libiseb siin mööda põrandat, vaata. Ja noh, siis on nagu ikka vana hea upsik siin majandab. Kohe näha, kes on Vape Nation mees, eks ole. Ja ega ta nii umbes ongi. Mis meil siis veel siin all on? Meil on siin all veel... Magic. Meil on siin all veel... Oota, vaata seal plättudes. Plättar X raiski. Ja noh, siin ta on siis meie oma väli teema, eks ole, seal tõrvikud põlevad, et me kuulsime, et meil naaber et naabrimees on neeger, et me igaks juhuks panime põlema, et siis ta teab, kes siin elavad, et palju pole vaja, et lihtsalt tuleb korra ära näidata, et mis masti mees on ja nii lihtne ongi. Väga õige, et nagu, no ütleme niimoodi, et nagu koerad, kes kusevad oma aia territooriumile, et täna näidata siis, kes on paps. Ja lükkame selle siit ilusti kinni ära, onju. Ja ega esimese korrusega ongi põhimõtteliselt, et taamen. Näita neile siit akna tagant saunga ära, see nüüd peseb seal ees. Ma ei tea, kas siit on naama. Aga ma ütlen, et sauna laval on suhtes soliidne teema. Mõnus. Siis üleval on mingi LED valgustus and shit. Ja ütleme niimoodi, et siuke neljakesi üksteiselt käest kinni hoida saab ja... Ja nii ongi. Mis asjad? Kardinad. No tõmba, näita. Et noh, kui siin suvel hakkab valgust liiga palju sisse paistma, siis on võimalik kõik alla lasta. Seal on
seal on kõikide ja suundade jaoks olemas, et et igalt küljed saad või tähendab kõik küljed saad alla lasta ja nautida, et seal. Vot, aga ma ei tea, ma arvan, et las üles tagasi ja las nad jääda. Vot, aga sellega on siis esimese korrusega on tehtud ja noh, me võika vaata, mis mehega on tegu. Okei, lähme üles see härra Veiper. Nii. Veipin vaastat 83 selles suhtes. Mõnus. Ja noh, kui jõuame nüüd siin mõnusat tepist üles, siis noh, mõnusast suurde, noh, kui siin tõelda, garderoobi või? Siin meits ka ajab, vaata. Jaa, siin ka jääb. Ja lähme vaatame, siin on edasi, see on upsikruum. Upsik tavaliselt... Mingi vaiba otsa. Meil on vaibas, mingi sok sees. Kuule, aga... Noh, siin nüüd bounciks, noh, selles suhtes. Kus üks bounci teevad teha? Ja noh, siin on... Pois on võitja! Mees on ikkagi võitja, eks ole? Meil on siin I Believe in... No jah, siin on Nõmme laua jalgpall ja... Noh, siin on kõik kõige parem. Et mees on ikkagi... Mees on üks... No ja on nagu näete, et mees on siiski, noh, omala spetsialist võib lausa öelda. Et eks ta liigub seda panti siin? Väike Pikachu poiss on... Siin on mingi hobiga tegemist, nagu me näeme. See on ta see habeme kamm vist, ma arvan. See on habeme kamm, aga kus tal see kuredi... Vot, see on see. See on Pirde Gent. See, mis ta märib oma habemesse. See on kookos õli vist. Mis naised ajad kiima? Ja kuredi, su täiesti lõhnab isegi. Ma isegi katsusin habe. Ja nuusisid natuke. See on päris peepuga. Okei, nii, aga lähme edasi ja vaata, mis siin siis meil head on. Nii, ja siin on tegu suht. Nii krengab pasa aisuga. Siin on pesumasin on puudu. Jaa, me viisime pesumasinle herraga selle. Ja see... Ei, no selle tõmba puhtaks, noh. Nagu haiseb veids. Tõmba praotsa puhtaks, noh. Noh, ja... Räägime vannis. Ma arvan, et minu arust main fokus siin ruumis on vann. Tegemist on mulli vanniga. Nii. Nii. Ja mis need... Ah, sul on valgustused ka seal. No, nii, valgustused. Ja siis, kui Kris seal samal ajal, kui ta seda vanni võtab, tal on Samsung telerees, kus ta saab vaadata ükskõik, mis teleseriaale või ka filme. Et see suhtes... Mitta vittu! Ei, see on norm selles suhtes. Ma tule ise veibin ka vaata. Ei, see on norm. Anna, ma panen ka ühe. Ei, pane muidugi. Kus ma vajutan? See on. Alga. See või? See on õige. Ja tõmme ka normiku tõmme. Ei, see on alga. Ei, see on normaalne selles suhtes. See on normaalne, see lõb sisse vaata, see tõmme tõmme. Ei, noh, siin saab põnust pesta ennast ja hea olla, eks ole. Ja lähme vaatame, mis Eidi toas toimub. See on nõnduma, jah. Ei, see on päris hea. Siit tõmbab kohe lightning. Aha, lightning ongi. Vaata. Siit saab kuidagi... Siin on skeem. Kuidas see töötab üldse? Siin on nagu... Siin käib kuidagi... Kooba. Ja vaata. Ja läheb. Siin on suht nagu IRL, see valgus näeb hea välja siin, mis siin on, aga kaamera pildis ei jää eriti hea. See on tegelikult, kes ei tea, see on kinoruum. Kui te näete seda valget asja seal seina peal, sinna käis vist see prožektor käib, laseb sinna peale. Ja prožektor ise oli kunagi seal, mulle tundub, sest siin on need prožektori juhtmed ja asjad, ma arvan. Ja sellepärast ongi siin siuke kino valgustus, ei ole nagu erkselt välja. Ja uste peal on need kuredi valguse ja need ka, et... Me veel mõtleme, et kas me teemegi selle Edi plus kinoruumiks või
Või siis teeme sellest toast, teeme kaks tuba, et siin kunagi oli, vahesein oli vahel, aga see omanik on nagu selle maha võtnud, aga ta pakkus meile, et kui me soovime, siis me saame selle tagasi. Ja noh, osad tunnevad ära, minu vana hea. Vana hea kummud, see on niimoodi hoidnud neid trummi kokse ja asju seal peale. Mis koksi siis see mulle? Nii, see veits lõhnes, veits. Koksi on veits. Ja siit saab sinna sama tuppa, see on lihtsalt see teine. Ja nüüd on siin härra Kärneri tuba. Ja nii ta on, et noh, ütme nii, et laaves nest, eks ole. See on siuke romantiku tuba, ma ütlen, et siin näed ära, et siin on valgustus, on siuke kardinad, sisekujundus on juba siuke. Siuke lit teema. Siuke vähe more major, nagu varem. Mature või? Ja mature. Okei. Ja noh, ma olen siis selle pere ainuke, eks ole, kes on saanud endale ka vetsu ja tussupuumi. Ja nii lihtnud ongi. On nii, jah? Ja muidugi. Anne. Ja siin ma tavaliselt siis niimoodi istun. Nii. Niimoodi ma siin istun, siis tavaliselt vaatan oma 55 tollist telekat, mille ma rannalt rotti panin. Ja siis chillin. Tule nägi tornaadot. Tule norm tornaadio. Tule anna, ma panen ka, tule ma näitin, ma tegelikult oskan suht hästi. Mida, sa paned nii hullu ju. Tule, mis see keeleb. Mida? Ma ei saa rohkem teha. Sa ei saa, sul hakkab, veits hakkab kuskile. See on ikka norm killer ka, tere. Pane järgi kohe, 3, 2, 1 ja tõlma. Kuule, see mingi kärssab ju. Ei kärssas või ise kärssas, pane nüüd kiiremini. Mingi emalkaid pane... Türa kui hea on. Pane niimoodi. Ei kannata, türa mul on mingi nuta on juba. Ei, sa ei nuta, nüüd on rõõmu pisane. Türa kui hea on, ma olen nii õnnelik. Tossad normid, korsten sa nurgad. Oi, pila. Kuule, aga ma arvan, et... Ma arvan, et sellega lõpetamegi. Ongi kõik, või?